Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngaih ding Lai Siangtho in Luka lian 11, a neu 47 pan 54 ciang hi. Tua sungah i lungngaih ding ka deih in ah Topa Jesu kammal, note in pilna ngah theih nading kong honna tawhtang nei napi-in a sungah note na lut tuan kei uh a, a tum dingin a paite zong lah na khaktan uh hi, cih kammal tuni i lungngaih khawm ding ding. Topa Jesu in ah Lai Siangtho sungah Pharisee mite le hih thukham hilhsiate a mawhnate uh gen a, zong tai zong tai hi. Jesu in koi dan tai hi hiam cih leh, gimna na thuak ding uh hi, cih kammal zang hi. Bang hangin hih kammal Topa Jesu in zang hiam? A hang pen hih Pharisee-te le thukham hilhsiate in ah a nuntakna uh ah a kampaunate uh amate in nuntakpih lo. A nihna, a thuhilhnate uh amate in zui tuan lo. A thumna, Pasian maipha sangin mite tung pan maipha zong zaw uh hi. A lina, Pasian i hong itna thu sangin ngeina thukhunte, thupiakte thupi sah zaw a gen uh hi. A ngana, lungsim kikhelna sangin pumpi kikhelna thupi sa zaw uh hi. A gukna, amate sep zawh lo, sep ut lo thute, nahte, midangte semsak uh hi. A sagihna, kha lam sang leitung pumpi deihna thupi sa zaw uh hi. A giatna, Pasian min paulapin mite tungah lungdamna thu sangin lungkhamna thu, lungkhamsakna cih le zawhthawh bawlnate a zang zaw uh hi. Tua hangin ah Topa Jesu in hih kammal, note gimna na thuak ding uh hi, cih kammal tawh a genna ahi hi. Tulai ei Khristiante in ah eite i lungnop nading, lungkim nading, nopsak nading sangin eite hangin Pasian a lungdamsak, a lungkimsakte i hih ding thupi zaw hi, cih pen kiphawk ni. Bang hang hiam? Tulai in ah mite in ah Pasian phatna la sasa, lamlam diangdiang, lungnopna, amahte lungnopna ciang bek tawh khawl hi. A taktak in ah eite Pasian i phatna in ah eite lungnopna hi masa zaw lo in ah Pasian lungkim nading tua ahi masa hi, cih pen kiphawk ding hi hang. Upna, itna, cihtakna, kiniamkhiatna, lungduaina, lungsim hoihnate ei Khristiante khat ciat in i neih ding, i nuntakpih ding Topa Pasian in hong deih hi. Tua hileh gimna i thuak kha kei ding hi. Gimna thuakna lampi maw, nuntak tawntungna lampi maw cih pen nih om khin a, tua a teel dingin ah eite khat ciat i hi hi. Gimna thuakna lampi a tawn le a tawn lo dina i gensa thute tawh kingaihsut in nei le hang, gimna thuakna lampi i tawn maw, nuntak tawntungna lampi i tawn maw cih pen kitel thei hi. Nang le kei koi lam teel ding cih pen eite tungah a kinga ahi hi. U le naute, ei Khristian thu um mi khat ciat in zong Pharisee-te le thukham hilhsiate i lungsimte i nei kha hiam? Kei i gen dan in ah sem un, ahi zongin ah kei i nuntak dan in ah nungta kei un cih kampau om mah bangin ah, Mangten, "Do as I say, not as I do," cih kammal kizang thei hi. Ahi zongin ah ei Khristiante a dingin ah bangci ding i hiam cih leh, "Do as I say, do as I do," cih kammal tawh pawlpi sungah, innkuan sungah, kipawlna tuamtuamte ah i cih ngam ding Topa Pasian in deih hi. Eite i sep zawh lo mite semsak loin, eite mahmah in uh hoih i cih leh a mai pan semin i nunga hong pai i thuzui mite eite mahmah in uh i lamlak ding, Nuntak hoihna tawh i lamlak ding. Eite i sep zo lo hoihnate mite bek semsak lo hi. Eite mahmah in hoih hi ci i thei le i sep zawh ding tua Pasian deih hi. Tua dan a semte in ah nuntak tawntungna lampi a zuante hi hi. I kampauna le i nuntaknate kituak taka i nuntak ding. Tuate tawh mite Pasian kiang paina lampi a lakciat zo ding khat ciat tua Topa Pasian thupha hong pia ta hen.